Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau hnub no ces kuj yog kuv tuaj rau puag nram kuv tus niam laus na. Tuaj seb kuv tus niam laus nkawd ho ua dab tsi thiab. Kuj yog tau ntev no tsis tau tuaj nram nkawd no na, ces hnub no kuv thiab kuv tus me ntxhais tuaj nram kuv tus niam laus no na. Xyov nkawd mus dab tsi tag li tsis pom nkawd li na. Tsis paub tias yog nkawd mus qhov twg li lawm. Neb tuaj los? Chaw nkawd pem twg? Tuaj los nruas? Ha, pem nrad los? Twb los ntawd. Tuaj mas. Koj pab tsi? Ub, ntshe nws tsis xav no. Nws tias tsam cov tshuaj, ib yam hais tias nws kuj mas nyab lub plawv nws tsis tshua muaj zog thiab ces no nws tsam nws yuav muab cov tshuaj heev no xav thiab ces nyab yuav tsam muaj teeb meem na ces thaum ntawd tuaj ces yuav nyuaj ces neb mus tom maum loj no. Ces kawg pab maum loj li los as. Neb yuav los txog los? Cov phooj ywg sawv daws, tus no ces nws kuj yog kuv ib tug nyab thiab os. Kuj yog kuv ib tug nyab, kuv tus txiv ntxawm tus tub, tus tub tus nyab os, ces kuj yog kuv tus nyab na. Muaj pob cos los kuv hais koj no, nyab, neb mus maum looj hais no hais tias neb mus txog, neb mus tom hauv maum loj ces lawv muaj fais fab ncu no. Yog koj tes taw tsis muaj zog koj ces lawv muaj fais fab ncu ces kom yus cov leeg ntawd nws sov ces lawv zaws, lawv muaj qhov zaws rau yus kom yus tej leeg no nws rov qab ua tau hauj lwm no na. Ces seb neb xav cas? Es nws hais tias tej zaum nws tsis xav ntxiv rau qhov tias yog xav rau zoo no mas thiaj xav, yog xav rau pheej zoo no xwb ces nws tsis xav rau qhov tias tsam ib pliag koj lub plawv tsis muaj zog ces nws cov tshuaj ntawd nws yog cov heev ces thaum xav tuaj mus ces yuav los mus sib npuj heev na, ces tsam thaum ntawd nyuaj ces haj yam nyuaj na. Seb puas muaj xav mab nus qhuas mas. Muaj tab sis tsis tau rau nyab npe rau hauv yog. Vas thiv los yeej tau. Hoob mom kuv hais kiag rau neb tias hoob mom khem no ces vas thiv vas cas los yeej tau tag nrho li os, nws yeej tsis cas kav li os yog koj muaj mob na. Ces no seb xav cas? Ces yog hais tias nej tsis tau ua rau tim, nej tsis tau rau los tim neb phaub, koj txiv nej phaub no ces muab, nej mus ua ib daim npas yab yws, koj mus ua daim npas yab yws hauv npab. Koj yeej yuav tau mus ua npas yab yws thiab es nqa niam tais lawv phoj thiaj li. Koj xav phob tias nrhiav nyiaj mus no, yuav zaub yuav noj xwb na, mov ces koj yuav tsij npaj koj mus yuav txaus txaus ces yuav zaub tej noj xwb na. Yeej poob thiab, yeej poob me nyuam me nyuam haum es haum li, li thaum ntawd wb mus tau ab. Ces seb ces koj mus nram tsev, koj mus nram ces nws laij npis rau koj, laij nqi tshuaj no. Ces nws hais tias yeej tsis yuav ntau tab sis yuav, seb cov tshuaj tod nws yuav los li cas ces rov qab yuav nqi tshuaj xwb. Ces koj pais nws, kuv twb hais nws los nram tsev, hais nws mus puag tim lawv noj nqaij lawv los xaus tshoob tim ces nws ho mus tim lawv ces kuv mam li ho tuaj caum nws tim ces kuv nug tas ces nws los nram tsev ces koj mus nram tsev neb seb raug tshwj xeem ces koj them rau nws ces koj los ces seb koob khuab yog tias pais es no tom mus loj ces koj pais npaj, neb mus tim tsev ces mus npaj nyab nej tej khaub ncaws tej khoom ces neb mam tuaj mus ua ntaub ntawv mas yeej yuav hnov npab hnub no tim ces tag kis cas ces neb tuaj mus kiag tom thiaj tsis muab. Es nyab ho ua cas ho mob no? Tsis paub, thaum xub ces cia li hais tias tuag ob sab ceg tsis muaj zog xwb na. Ntawd no. Ces tsam no ces seb, ces ua li nws hais yog tias ntxim mas nag hmo nws xav los yuav tsum ntxim lawm na. Tab cas tag kis no kiag ces haj yam tsis tau li na. Yom. No ces tsis paub li cas li lawm. Es nyab los so mam li zoo no los? Qhov ob sab ceg ntawd mas yeej ua ntej los. Ob sab ceg ntawd yeej ua ntej puag nram ub os. Li ntawd yom. Ob sab tes mas nyuam qhuav ua no xwb. Zoo ntawd thiab yuav cas. Ces tuaj pais tom hoo maum es leej ntawd nws thiaj ua hauj lwm no na. Ces mus rau lawv zaum thiab seb ho zoo cas. Cov phooj ywg, tus nyab no ces kuj yog kuv ib tug nyab thiab os, kuj yog nws kuj yog mob mob, nws mob ib yam tuag tes tuag taw tej ntawd na, ces mob tuag tes tuag taw tsis muaj zog li ntawd na, ces kuj yog nyuaj nyuaj kawg thiab os, nkawd los kuj yog txom txom nyem tas zog thiab na. Nej leej twg ho paub tshuaj dab tsi los nej ho qhia qhia los thiab es nkawd thiaj li qhia los mam li mus nrhiav coj los ntxuav seb nws ho pov muaj zog li cas na. Nyuam qhuav tau ib tug me ab mos mos liab thiab os, twb tsis tau puv hli ces tuaj rau ntawm kuv tus niam laus nkawd ntawm no ces kuj yog peb Hmoob txoj kev cai ces peb tseem coj kev cai qub ces kuj yog mus tsis laib rau hauv tsev na, ces kuj yog thaiv ib qho rau sab nraum zoov no rau nkawd ob niam tub tau nyob nraum zoov no xwb na. Nej txhua tus saib los nej kuj txhob xav li cas thiab yom, peb Hmoob ces yeej zoo li no na. Nkawd tseem tsis tau puv hli ces tuaj txog los twb tsis tau mus hauv tsev thiab, tseem nyob nraum zoov no thaiv li no rau nkawd nyob pw nraum no na. Kuj yog no no thiab cua loj loj ces tau thaiv li no rau nkawd nyob na. Nyab nkawd los kuj yog muaj muaj mob thiab ces nyob nraum no xwb es ua cas nyab nkawd ho tuaj laib? Es nag hmo mas nyab tseem ib nyuag taus ntses, tso nyab mus kev ces nyab tseem ib nyuag mus taus zog na, cas sis ua cas nag hmo xav tshuaj tas ces cas tag kis no ces zoo nkaus nyab haj yam tsis tau li, nyab lub duav los yeej tsis muaj zog li. Li ntawd thiab. Li ntawd ces yeej kawg pais hoo mom loj. Laj me puag me ntxhais. Nyab ces kuj yog tsis taus kiag li na. Muab tus ntoo koj nyuag tshem tom ntej. Nws kuj yog tuag tag nrho ob sab tes tib si los. Ua cas yuav mob tau txom nyem tag npaum na. Ces tuag tag nrho ob sab tes ob sab taw tsis muaj zog li lawm. Nws su kiag los? Nws su kiag na, nyab txoj leeg no na, txoj leeg loj no na. Nyab mus ces kom tsij muab plaub txiav na. Tu tsis tau ces kom tsij muab txiav los kuv mam li rov qab tseg dua na. Es koj muab txiav ces nws, koj tsis laib ntsis tas li. Nyab, koj tsis pom kuv cov ntev ntev os, kuv los tau kuv tus ntxhais kuv twb tu tsis tau, choo twb muab txiav tag. Nws phais plab ne. Phais me nyuam ne. Saib koj puas kam. Txiav mas. Yog, koj twb them tas. Xeem, ob xeem los. Koj puas kam muab nyab dlaab los txiav? Saib koj tu lawm. Txiav los mas. Kuv hais koj na, muab txiav kom luv luv txiv neej cov xwb na. Koj tsis kam ces koj tu kom tau, koj tu tsis tau los muab tuaj pom no ces koj ntag lauj. Dab laug tsis kam muab txiav. Koj tu kom tau nyob ces plaub hau no na. Koj paub tias yus muab qaws yus muab zawv kom huv si. Nej tsis pom kuv twb tsis zoo li no na, kuv twb tu tsis tau kuv li li hos. Koj twb nqa xov tooj los los? Nqa los mas. Tsis tsuag, kuv twb nyuam qhuav pom lawv caij tsheb los rau tim tsev ne. Mus nqa ces mus nqa tsis tsuag los seb. Kuj yuav tsis tau li lauj. Ob sab tes ob sab taw kuj yuav tsis muaj zog li, kuj yuav txaus hlub kawg nkaus li os. Ces yus niam tsis muaj ib pob ib thooj pab rau na ces tsuas yog lub ncauj lo lus hais tias hlub xwb os, twb pab tsis tau ib yam dab tsi rau li na. Tsis pub yus no, muab yim no. Yus yim na, nws los txog ntua nws kuj ncig yus qab hau tias yus puas muab yim. Es zoo no yuav ua cas khawm tau tsheb mus na? Es nyab koj lub taub hau koj nws puas mob sab nraum xub qwb no na? Tsis tau sab mus no thiab. Nyab yeej tsis tau sab npaum no li hos. Tab has cas mus no kiag no ces nyab yeej tsis tau li ne. Kuv sab tes ua tau ces kuv ib hnub no kuv yuav muab da ob peb lus. Kuv tus niam laus ces ho los, yog los tov dej rau me ab da dej na. Niam dab laug ces kuj yog muab me nyuam da tsis tau dej na. Koj cov khoom tim no los? Koj npaj lab tsi dab tsi? Tsis lab tsi li as. Yog sab plaws nyob ntxoov daim nyob ntawm lub hnab sab nraud. Es me ab puas muaj ib daim phuam li na? Muaj peb daim los? Es kuv tias kuv cov twb cov phuam kuv qhwv me nyuam, ces seb tsam ntxoov puas los mam li yuav ib ob daim no. Kuv nqa ris tsho xwb.